Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut spille mer e Promi-Quiz. Mir hunn en Interview mat engem Star a mir siche lo den Numm vun deem Star. An dann hutt der hei lénks d'Froe vun 31 bis 45 an hei gesitt der d'Léisung. Voilà, ass bëssen méi iwwersiichtlech dann d'Léisung vun 46 bis 60. Numero 31, Moien, wéi heeschs du wann ech gleeft? Jo, dat soen ech natierlech elo net, dat siche mer jo. An dat wier dann d'Numero 57. So. Nummer 32, wéi al bass du? Ech hunn 28 Joer. Dat ass dann den 48. Wou wunns du? Dat ass den 54. Ech wunnen zu Los Angeles. 34, wat fir Sprooche schwätz du? An dat ass den 51. Ech schwätzen Englesch. Numero 35, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Wat fir eng Nationalitéit hues du? 50. Ech sinn Amerikanerin. Numero 36, Wéini hues du Gebuertsdag? Dat ass de 47, de 16. Mee. Numero 37, Bass du bestuet? Bass du bestuet? 58, Jo, ech si bestuet. Mee ech soen direkt, Ech mengen am Moment ass et getrennt oder eng Scheedung, dat weess een ni hein bei deene bekannte Leit, do ännert dat heiansdo. 38, Hues du Kanner? Hues du Kanner? Ass de 46, Jo, ech hunn 3 Kanner. 39, Vu wou kommen deng Elteren? Dat ass de 55, Meng Eltere kommen aus Amerika. Nummer 40, Wat fir e Beruff hues du? Dat ass de 60, Ech si Filmschauspillerin. Dat ass also eng Fra. Nummer 41, Wéi grouss bass du? Dat ass den 52. Ech sinn 1,63 Meter grouss. An dann den 42, Hues du laang oder kuerz Hoer? An dat ass den 59, Ech hu laang Hoer. An dann den 43, Meng Liblingsfaarf ass, Liebling kritt elo just nach een i, am Moment, he, am Moment, dat ännert ëmmer. An 43, also meng Liblingsfaarf ass, wou ass dat dann? Ah, 49, gréng. Nummer 44, Hues du en Hausdéier? Hues du en Hausdéier? An dat ass den 53. Jo, ech hunn eng Kaz an en Hond. An zum Schluss den Nummer 45. Merci fir d'Gespréich. Bis déi nächste Kéier oder bis déi nächst Kéier. Ech mengen, mir soen déi zwee. An d'Äntwert ass do. Merci fir d'Gespréich. Bis déi nächst Kéier. Dat ass de 56. Gär geschitt. Bis geschwënn. Wësst der ween et ass? E bekannte Film? Transformers. Ähm, ja, da weisen ech iech äh, d'Foto. Also, dat sinn Dat nennt een e Scheed. De Scheed ass an der Mëtt. Dat si laang Hoer warscheinlech. Dat ass d'Stier. Dat si seng Aen. Dat ass seng Nues, säi Mond, seng Zänn, säi Gesiicht, säin Hals. Jo, laang Hoer. Kennt der déi Madame? Da weisen ech iech den Numm. Dee misst dann hei stoen. Ähm, da, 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 da. Schwaarz. So. Moien, ech heeschen Mega. Ja, dat ass e bësse méi. Nee, also Megan Fox. Voilà. Moien, ech heesche Megan Fox. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.